Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa minal manhi anhu ma la yaqul lirujuihi ila ma'nan yaqtaridu bihi tabi'i hadirin bihi. Wa minal manhi lan iku setengah saking barang kang den cegah apa anhu saking al. Wa minal manhi anhu lan setengah saking barang kang den cegah apa anhu saking al. Al niku pengganti lafaz allazi. Ma te perkara layak turu kang ora batal apa mah. Ada sesuatu yang dilarang Rasulullah tapi bukan berarti akadnya batal. Dirujuihi krana bali emma. Ila maknan maring makna. Yaktarinu kang bebarengan apa makna bihi lawan be. Sebagian apa yang dilarang Rasulullah itu bukan jaminan terus beknya batal, hanya haram tapi tidak berakibat beknya apa? Batal. Tabi'i hadirin kaya dene kulaane wong kota ibadin maring wong desa. Contone bi ayak dua gawe arep yen teko sapa horibun wong monco utawa wong aneh, wong monco. Ana wong saka suku pedalaman atau mara Jakarta atau mara kota. Dimatain lan nggawa barang. Tak kang sumrambah apa hajatu hajat ilahi maring mata. Liyabi'a supaya ngedol sapa ikhlas horib ing mata. Liyabi'a supaya adol sapa horib ing mata oleh adol bisik riyaum iklan harga hari itu, harga dinane ikhlas. Bek atau dinane ikhlas al-baqi. Kaya kulo mau ngucap sobaladian wong kota. Oleh ngucap ini utrukuhu inti. Utruk ninggalo sira hu iki barang mata inti ana ing ingsun. Li abi'a supaya adol ingsun ing hadal mata ala tadriji ing atase sithik-sithik. Oleh ku ngesol aslah haleluweh larang. Aslah haleluweh larang. Menunggu Jadi wa minal manhi anhu ma la yaqtulu lirujuihi ila maknan yaqtaridu fi kabi hadirin ibadin bi ayyakuma horibun bi matain ta'umul hajatin liya bi'ahu bisiriyam fayaqulu baladiyun utrukuhu liya bi'ahu ala tasbih. Terus ini masalah-masalah ini muga-muga era modern ora rapati haram tapi nek era riyen jan parah. Misalnya dibayangkan zaman dulu, ya sekarang pun masih haram, cuma kadar haramnya ya ekstrim dulu. Jadi dulu itu kan nggak ada mobil, nggak ada truk, nggak ada armada ya. Kemudian ada orang Badui, yaitu misalnya bawa beras, misalnya berpanen, misalnya suku Badui bawa beras, pikirannya didol ning pasar, tentu dengan asumsi ngedol itu ala wong lugu ya serangkaian badi akeh, pokoknya sak pintal, bayangno payu 100.000 atau 200.000. Saya ulang lagi ya. Misalnya orang Bedui bayang nonggo pari sak pintal, beras sak pintal, kan bayangannya misalnya payu 150.000. Napa? 150.000. Sebenarnya atau mikir pokoknya sak pintal itu 150.000 atau 200.000. Kemudian ketika mau masuk pasar atau mau masuk kota ketemu orang hadori, orang kota hanya terpelajar maknanya bisa bodoh. Tapi darani nyolong nyolong walhasil Pak bodol piro iki sak mintal 150 dek. Ini wae. Apa tak dole tak ecer. Tak ecer sak kilone iku misale dadi 10.000. 10.000 sak mintal lagi 1.000 ya. Saya iki tak dole sak kilone iku 20.000. Berarti kan jadi piro? 200. Yo. Nah kenapa Rasulullah tidak suka itu? Padahal itu ya normal semuanya sah. Karena Nabi tidak ingin kalau itu menjadi masif, semua orang mencegat Bedui. Berarti di pasar ini semuanya orang hanya mendapat rego mahal. Mereka semuanya lewat maklar, lewat maklar. Jadi kalau itu disahkan oleh Nabi, dibolehkan, maka semua orang itu akan mendapat sesuatu itu mahal semua. Karena harus kecekel maklar ngedoli tadrijan di akhlas, lalu sidik-sidik di akhlas.
Ya nak contohnya mau ngono, mau 15.000 dadi 20.000. Lah nek kok contohnya lebih ekstrim karena mentang-mentang mereka punya barang dan jadi kebutuhan publik terus adole sak karepe dhewe misalnya sama harga standar 10.000 mentang-mentang gak ono barang yang punya hanya mereka didol 50.000 itu kan kasihan konsumen. Napa kasihan apa? Ya kayak kasus beras di Indonesia. Sering misalnya ada pejabat atau ada pakar senang beras itu mahal. Kasihan petani kalau harga gabah murah. Banyak kan pejabat yang gitu. Kalau gabah murah kasihan apa? Petani. Sebenarnya pejabat itu ya setengah soleh, tapi setengah gak bener. Gak benernya adalah rata-rata orang itu tidak petani. Bahkan yang di Narukan pun, di kampung-kampung pun coba sekarang. Tanah di kampung itu yang punya tanah itu berapa persen? 10% dari orang kampung itu kan nggak ada. Banyak beberapa orang kaya yang punya sampai 50% dari tanah kampung. Misalnya dia itu tuan tanah kan bisa punya sampai separuh kampung. Di Narukan saja itu nggak sampai 5% yang punya sawah. Karena lainnya itu pekerja atau kerja di kota atau guru, pemiai, dukun, macam-macam. Tapi kan nggak punya apa? Sawah. Artinya ketika kamu kasihan petani terus meninggikan harga gabah, itu saatnya petani. Padahal petani ini dengan makna yang sebenarnya itu tuan tanah. Apa? Tuan tanah, buat saatnya ini terus rego gabah larang. Kenaan petani. Padahal petani sudah termasuk orang kaya karena tuan tanah. Korbannya apa? Ya pekerjanya sendiri. Ya korbannya siapa? Ya orang kampung yang nggak punya sawah, paham ya? Dan pekerja tani sendiri. Coba para buruh tani yang garap sawah itu tuan tanah nggak? Kan nggak kan? Kalau gabah mahal mereka beli nggak? Beli kan? Makanya seperti harus kita jaga kata Nabi, jangan sampai pasar itu didikte oleh maklar, didikte orang-orang singkatkan hitung-hitungan, golek rego larang. Karena dari Nabi kon membarno. Ini termasuk ilmu dagang yang sering kalau pelajari, tapi saya pelajari cara itu Pak. Makanya saya bawa kemana-mana bawa kitab ini, termasuk kalau nanti ngecek Sahih Muslim. Malah Nabi sangi juga ini sempat ngendikan ini daun nasir itu wow batu terus manusia pun baru wajo saya lugu ben tetap lugu saya utun ben tetap utun saya tukang ngakali ben kono pokoknya baru kabeh nggak pengiran sing ngatur rezeki karena tadi dalam konteks seperti itu kita itu nggak bisa berbuat apa bu pejabat terjasa kayak apa itu mesti ada yang digolimi karena tadi kalau kamu setuju harga gabah murah artinya kasihan petani dia saya kira mahal kan ongkos tanam itu mahal ongkos pupuk mahal, ongkos karyawan mahal. Tapi kalau kamu nuruti ini kemudian mahal, saatnya pembeli. Padahal mayoritas Indonesia itu pembeli beras apa pembeli kan? Gayanya wae do tani tapi kan nggak tani sebetulnya dia pekerja. Kayak orang Narukan misalnya nyun sewu kalau musim tanam kan sawahnya geruduk-geruduk ibu-ibu abe tandur. Tapi mereka kan nyun sewu kan pekerja kan bukan pemilik kan? Artinya kalau gabah mahal itu mereka korban kan? Karena mereka juga beli apa? Orang terus manen wae dhewe kan enggak yang punya kan. Yang punya kan yang punya tanah, mereka kan bekerja terus. Kadang-kadang pejabat atau pakar atau apa kan delok kan wong geruduk tani didelok satu wong sakra kabeh nandur. Kesane petani itu mayoritas. Ini itu enggak petani kan. Ini itu pekerja. Napa? Yang bahkan dia harus beli tanduran yang mereka tandur sendiri. Mergo wae uang kan. Apa? Jadi nanti beli. Hanya kalau gabah mahal mereka korban apa? Kalau gabah mahal sama kasusnya seperti ini. Kalau orang lugu-lugu itu mau jual ke pasar silahkan saja. Coba misalnya durian itu teman-teman. Cuma ini contohnya reso durian. Contohnya yang tak umul hajat apa? Misalnya di sini kan ada desa namanya daerah Kumbo, daerah Gunung Gunung. Nah, misalnya wayah musim durian itu nak adol moro pandangan kan bawa saus sepeda motor itu kanan kiri bek. Wong kula nate tumbas Pak niki pinten, Pak? Berkait duit 500.000 sak juta ngumpul kabeh. Terus kena maklar, oh? Maklar ya kurang ajar. Pak, mangkene mulai esuk nganti sore, Pak, tak doleh ceran, kok sampe untuk duit luwe akeh. Padahal andekan enggak diambil alih maklar tadi. Wong lugu kan pikirane omah untuk duit 400.000 atau 200.000, pikirane ngono. Ono santri tuku. Regane piro Mbah niki, Mbah? 20.000, Dik. Lha saya ubah ya bentuk baru ke santri ya, Dik. Engko guri-guri ora tok buntet sithik-sithik iki berapa 20.000. Dekne ora iso mikir dadi kabeh dijawab 20.000. 10.000 Mbah ya, Dik. Malah anggere sing opone nek selangkai targete dekne 200.000. Wes pokoke didol piye wae ya. Nah, Islam ku seneng lugu niku, ben donya ora ruwet.
Jadi akhirnya wong kere kangkang sing melarat iso tuku duren. Mergo dene pas tuku lalah wis ngowahi kuota apa? Ngowahi apa? Kuota mergo bayangane entuk 200 iku selangai. Ini kan apa? Wis murah. Terus selangai kuota kan biasanya kan lebih murah. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi agama itu ya Allah ya Rasul. Allah itu malikul ardi, malikul sama, malikul rizki. Jadi ngatur teman-teman itu Allah. Isben pun sepak yakin. Oleh manajemen pasar, makanya banyak yang menjauh dengan tanda kutip mengidentitaskan Islam itu mirip kapitalis. Karena Islam anti mengatur harga, Islam itu anti mengatur harga. Cuma yang tidak kapitalis banget karena Islam juga tidak mengimani modal. Islam juga tidak mengimani modal, tapi lebih anti ngatur harga, lebih anti ngatur harga. Yang baru kayak wong melarat itu, wong bangkrut itu aku. Orang kiai kelar tuku Samarinda baru kayak bangkrut, tolong bangkrut. Akhirnya sarongnya Samarinda mesti zaman itu rego 1 juta didol 300.000. Gak ngono gitu kiai desa orang kelar tuku Samarinda baru kayak wong bangkrut. Waduh sepeda motor ya gitu. Andai kan gara-gara anggar wong butuh duit didol ning dealer rego sepeda second standar kok. Akhirnya wong melarat sing ndonga ya Allah muga-muga sepeda motor kangelan mergo kudu tuku ning dealer utawa ning toko. Jajal misalnya dilepas ana sepeda motor rego 5 juta, baru kaya wong bangkrut ora ono siji sawang. Terus ditakno wong melarat sing glalah di dhuwit 2 juta. Didol, bukan dekne kan jenenge wong buta, akhirnya ana wong melarat di 2 juta iso tuku sepeda motor. Baru kaya wong bangkrut, iki dongane ya wis suwi. Ndonga supaya 2 juta cukup go tuku motor. Tapi nek kecekel maklar, iki tetep dituku 2 juta, paham ya? Terus ditakokne dealer, bar iki wis entek ya tak kobal wae. Paham? Jadi Anggo soben suatu saat terus ono pasar perawan meskipun ora digo zina itu kan digone malah repot men. Repot meneh misalnya ngene. Iki sing biasa jodok-jodok lagi ya rada dosa tapi ya apik. Jadi niku ya tentu ini ndak urusan memang sama sekali enggak ada hubungannya dengan zina, tapi urusan pasar. Apa? Pasar. Wong tukang jodokno wong duwe pasar. Misale Muna Ali Badrun tarike sakmene. Ya ana Sebab kadang-kadang Habibi salam kan ada kelas-kelasnya iki kelas Gus Kiai kelas wong wayoan itu ono kurine iki. Jadi perawan ning, perawan gede, perawan elek, perawan ayu. Iku ono. Setiap daerah mesti ono pemaine apa? Jemblon apa jenenge? Nek cara kene dandan cara ngono apa? Gak sing iki urus tukang ngawekno iku. Majulan. Gak sing dhisik istor kulit. Mbos pokoke iku duwe tarif. Dadi nek ketemu padha ngene nang di barang apik duwe. Sakjane redaksine elek lho nek dijodhokno niku seneng wae niku takone elek. Wong takone di barang apik. Duwe jago apik. Lho kula niku ora jare kula niku kiai sering disewani. Kadang to dijago apik terus akeh ono komisen ya akeh brewone. Kira ya akeh iku berarti bandel jago bandel. Nah, adegan hidup itu dilepas, ya ono maklar sak kadare. Maka wong melarat lagi wis kemungkinan tok ngaji. Misale tadi utawa ya pokoke mergo pasar. Pasar itu kan pangeran ngatur tepaan. Ngatur tepaan lewat butuh momen. Misalnya contohnya yang pondok ya. Kali dalam wali murid itu kenal ustaz terus itu apa-apa kira-kira ustaz melek lah wong ustaz. Kan lumayan akhirnya ustaz iki untuk bojo. Baru kae kenal wali murid. Kau kenal kakake. Misalnya lah juk kan ane kakakmu. Tapi gara-gara tas maklar itu sing mana Pak ane jenengan ayo untuk celek. Iki mulai kena wong ra lugu di manage apa? Di manage. Mahasiswa ya ngono. Mahasiswa misalnya alami kan memang misalnya berurusan bawa pengurusan bisa untuk bojo. Tapi gara-gara lama, bener nih kayaknya pengurus, tapi warganya marah sih. Jadi orang itu dicek ceklinya. Agama itu rasa seneng. Mungkin lana ya kena sebenarnya maklaran di sakadare, sopoi sakadare. Pengiran itu kayak hak ngembarno dunia. Sebenarnya bagi amat saya ditonton teman-teman dari pengiran baru ngembarno dunia. Makanya redaksinya hadis ya. Da'un nas pakai sewet jamak. Da'u ngembarno sira kabeh anas ing manusa. Mesti arzuk bakal maringi rezeki sapa Allah ba'dhum ing sebagian nas juga lan sebagian sekiyo. Tentu kita tidak melawan negara atau melawan apa saja yang ngatur harga enggak apa-apa. Tapi negara juga harus negani Islam. Islam itu senang lugu. Bisa lu bayangkan misalnya bakul duran musim duran
Duren nak cara santri barang mewah enggak? Enggak cara jawab. Mewah. Mewah kan? Ora ambune tok iso weneng wis arate. Wis alami iki wong kok dhuwur gunung ngono dhuwure iki. Gadriya lah ngono kuduran dhuwur kuwi. Wes tunggu duren wae. Kok sing kok lasem derang pipik untuk kuangkang rono. Ono mak-mak sing ora santri wis saiki pira mak wis nek ndek kowe nak undang kan Gus sing santri diundang Gus. Wah 10.000 untuk telu. Mak pokoke jane delok kok pas raine sakake. Oke ya. Pamane sing ganteng iki rondo ibu-ibu seneng ganteng misale kok sambil. Malah untuk gratisan. Raimu kok santri sing adol mak-mak. Kira-kira untuk rego khusus bro. Khusus gratis kon pak go mulai. Dadi pengen anu seneng alami. Ono sing seneng kiai, ono coba dia bang pek. Barokah apa? Barokah. Iki gara-gara lewat kecekel maklar iki. Oh, setelah kiai ya walau apa-apa di manage oh. Iya. Ada pengen Kanjeng Nabi melarang nak ono ada orang gharib datang bawa barang cuma contohnya di fikih memang enggak boleh duren. Sing ta'umul hajat ilahi yang jadi kebutuhan pokok. Itu memang agama keras sekali. Bahkan nimbun itu kalau enggak kebutuhan pokok enggak apa-apa. Jadi misalnya di Indonesia sini yang haram kira-kira ya nimbun beras, nimbun kacang, nimbun kedelai. Tapi nak misalnya orang wong kok nimbun sesuatu yang tidak ta'umul apa hajat maka boleh. Karena itu wes kebutuhan selera, apa? Kebutuhan apa selera. Misalnya ada orang kok wong elit itu biasanya misalnya mangan apa? Nah, durian ra kena ditimbun. Enggak makanan sing andekan ditimbun orang ya enggak apa-apa. Misalnya ada orang yang nimbun gandum, nimbun apa, yang orang itu nggawe roti kan kebutuhan wong tertentu. Ya jadi syaratnya apa? Di ayat bimal qoribun bimatain sing ta'umul hajat ilaihi. Napa ta'umul hajat ilaihi. Kulo niku menangi ke alit kulo niku. Alit kulo wong mara Kragan liwat ngarep omah kulo niku. Nganti saiki kulo sing ning Kragan liwat kantet, napa? Niku cek kulo cek cilik cek eling. Jadi wong-wong ape adol pedet itu ya sudah duit, bukan adol pedet ya mara Kragan. Ya alami saja. Akhirnya apa? Kadang krungu tanggane sing melarat ketemu melarat, cuma ini melarat lagi di duit, ini melarat lagi butuh. Sesama melarat ini seru kan sesama melarat. Apa nih dia? Ini pasar, apa? Adol pedet. Lah Pak, adol piro? Dijawabnya lugu, 2 juta. Rasa di pasar tak tuku aku. Jadi gara-gara dilepas itu iso wae wong melarat tuku pedet. Tapi gara-gara di manage, jadi kena maklar. Maklar sing ngerti wae ini harga pasarnya 6 juta. Oh wes. Nah iso melarat dia mah. Gara-gara agama itu. Tapi Islam ya unik. Melarang tapi darani ya tetap sah panjang cewekmu ya betul kalau karo-karo mulane wa minal manhi anhu ma la yaqulu li rujuihi la maknan ya dari kabeh hadis. Jadi masih jelas tak hadis ngoten iki apa la wa'un nasa yang butuh ba'du. Semua yarzuk ini yarzuk wa ba'du yarzukillahu ba'du. Manusia barno wae catur teman-teman masalah kan. Itu rak saling ngekei. Ya emang santri melarat mau pasar kepengen nggo mangan durian mesang bro 10.000. Duriane regane 20. Delala sing adol iku wong asli desa. Delala wis mulai kuota wae. Wis daripada mulai nikul meneh kan kesel. Ya, ane nak rantai kan mulai nikul nah kan kesel. Ora rai-rai melas kan. Wis Dik, enggak apa-apa. Paham ya? Sono kiai ra kelar tuku durian gara-gara dekne kiai jubahan terus akis, mbah ben barokah. Terus macam-macam lah kan akhirnya kan gara-gara alami itu, gara-gara alam. Tapi Islam tidak komentar darani batal. Mau nak iso itu sampai ono gharib tetangga barang kemudian dibajak tujuan di abi ahu alat tasdrik ahla. Terus di manage ben regane luwih larang. Padahal andekan penjual adalah pemilik barang itu, mungkin konsumen lebih fleksibel karena mesti luwih murah, masyarakat lebih gampang. Ada kecuman malah setuju ana gerakan mas petani saat digolimi oleh pemerintah karena harga gabah murah harusnya mahal karena kayak apa? Itu ya keliru. Misalnya gabah mahal rata-rata orang itu pembeli. Dia tahu karena yang apa ibu-ibu yang tandur, tukang buruh tandur itu sebenarnya kan juga pembeli, bukan produsen. Yang produsen kan hanya orang tertentu tuan tanah. Ini kalau mahal kan jadi korban. Aneh-aneh. Meskipun kita juga nggak setuju kalau gabah murah. Ya kasihan mereka juga. Ya sudah biasa. Kok pengiran nak sing ngatur.
Tapi misalnya itu, kalau nggak diatur nanti gini, orang pangeran kok, bahkan teori itu, orang pangeran. Jadi mak jumlang ya kudu tobat, mesti ya apik tapi ya aja nemen-nemen. Kok nak nemen-nemen ndekne sing ngatur rega, meskipun ya ndekne ora entuk dhuwit tapi tetep ngatur rega. Ana kita wedok pikirane wali murid berhubung sing mulang anake. Kabeh jodoh ning pondok ning sarang ya rata-rata. Wis ngono ae dikek gampang kan. Bareng kena makan, oh cuman anakmu. Ya bener ning pondok ustaz ae ning omahe ku wong biasa. Gede kayak berubah bareng itu kono bareng loh. Nyoro, ibu butuh kok gede, butuh pasut nongol. Terus rego, termasuk haramnya watala kirbani lan mapak kafilah dagang. Di ayat talakko gambar itu mapak sopo wong to ifatan ing sekelompok. Yahmilu nakang gawa sopo to ifa mata ning barang digawa ilal baladi maring kota. Payas tariyahu mongko tuku sapa wong ing mata qabla gudumi sedurunge tumekane kafilah rubanu kafilah wa ma'rifatihim lan orang ngertine kafilah bisiri lan rego. Nah ini korbannya penjual. Kalau tadi kan korbannya konsumen ya. Kalau tadi korbannya apa? Konsumen. Kalau ini korbannya penjual. Jadi misalnya gini. Rumono ya. Enggak maunya saya berkali-kali kok ngomong. Ngaji seperti ini dan kita iman be Allah dan Rasul bahwa agama ini ngatur saat satu jaran apa saat satu jaran dan bahwa agama ini kepinginnya wong itu ya lucu sing saling maslahat rasa kedonyan rasa kakek hubungan kabeh itu demi nikmati podo-podo nikmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi coba aku mau itu pangeran dunia pangeran geman ngatur-ngatur dunia namanya sembrono. Ya kalau tadi korbannya konsumen ya. Kalau sekarang korbannya penjual loh. Jadi misalnya gini, ada orang lugu dari dua gunung, apa adol durian. Ya. Sebenarnya durian ben gak juga kan. Tapi adane ora oleh go contoh, ora tak anggap aja, tapi saya saiki santri berselera, ana manturan ngelu. Berarti duwe apa? Ono bakal durian namun aku dhuwur gunung. Karena dia wong Badui lagi panen apa? Lagi panen. Pikirannya ku wis bayangno duren ku wis sitok ku payu 10.000. Padahal ning pasar regane 30 ya. Tapi dekne pikirane sitok ku payu 10.000. Nah, karena tengkulak itu ngerti nak petani pikirane mbok 10.000 sementara ning pasar 30.000. Dipapak biasanya mulai terjan, mulai gandri dipapak. Terus dikulak regane 10.000. Padahal ning pasar payu 30.000. Andai kan penjual ini kamu lepas sampai pasar, dia ini ada 10.000. Sebelum yang pertama, bah, oleh batak tuku sitok 20.000. Dia ini bayangan 10.000, uang yang pertama wis. Paham ya? Nah, karena orang di pasar itu kan darah di 20.000 masih murah. Ya pertama uang kenyang wis, bah oleh bah sitok tak tuku 20.000. Padahal dia ini bayangannya 10. Oh iya dok, oleh tuh. Mau pikiran 10.000. Utawa dia orang ngedol krungu liyane. Duran kuntet kok didol 20. Berarti gue ku yo 20. Andai kan dia sampai pasar kan tahu harga standar. Sehingga khayalnya dia yang lugu 10.000 ternyata keliru di pasar pasarannya 20. Kan jadi kaya nih. Iya betul. Maka dipapak di desa ini kalau ini korbannya penjual apa? Penjual. Kalau tadi korbannya konsumen juga dilarang Nabi, sekarang korbannya penjual juga dilarang. Karena itu jelas merugikan. Paham jelas ya? Itu betapa Islam ngatur. Konsumen dirugikan Nabi ora seneng. Penjual dirugikan ya. Ya wong desa kan ngono, terus jelas atas-atas sing kok desa sing kok watu pecah wong go sak tepak. Wong iku bayangane ya sak tepak mbok payu pira, napa? Wah jebule barang kena ning pasar, ngerti pasarane bagus lah. Lah intinya gini, andai kan mereka sampai pasar, maka mereka terpelajar tahu harga umum. Dan ini akhirnya gampang setengah kaya kan karena barangnya dijual harga pasar. Ini gara-gara dicegat ning dalan dekne ora tau harga pasar. Ilmune dekne pancet durian iki sitok 10.000. Paham ya? Akhirnya kan dekne ra sugih-sugih mergo durian sak truk 10.000 ping misale gawa 200 lagi nduk dhek. Komputer kan? Wadah gawane kangelane ra gak iso. 200 ora iso durian. Sejuan nyorot. Ya jelas ya napa? Tarifnya seperti ini. Kesamaan Rasul ini yang masalah nama talak kurban dia di ayat talak to ifatan yahmilu namataan ilal balad fayastariya qabla qudumihim wa ma'rifatihim. Ya mau misalnya ana wong nggo pedet, rumakno nggo pedet kok iso itu ning Kragan. Kok stop ning narukan misalnya.
Mbah pedete mergo piro? Ah lha anggere pokoke 3 juta wis tak lepas 3 juta. Padahal dia misale sempat ning pasar Kragan, paham ya? Kan paling murah pedet kan 7 juta. Mungkin dia ketemu wong sing ketrucut gini, yang pertama wis 5 juta. Wah, yang pertama wis. Akhirnya khayale dekne bayangan kok 7 juta wong yang pertama wis 5 juta kan terpelajar deh. Akhirnya kan ngerti. Jadi walhasil intinya mapak ngono itu bikin kebodohan apa? Bikin kebodohan. Mulane jare Nabi baro mereka sampai pasarnya tak kayak hadis no. Ga'uhum hatta yabluhus suq barno nganti mereka tok. Engko ning pasar kan diuji hukum pasar apa? Jadi walhasil Nabi itu pinginnya kabeh itu baik-baik saja. Mereka nak diuji nganggo hukum pasar itu. Nek cara kula yo lan ngatur dunya ora oleh. Ben maksudnya khidmah oleh ngatur ora oleh khidmah mek ngatur iki. Nah, khidmah ngene misalnya ana santri elek ana terus golek ana bojo utawa ayu golek ana bojo khidmah. Lalu nak ngatur terus ditari itu. Saiki iki rodok kudune entuk sing rodok kiai. Iki wong awam bentuk kok ngumpuke pangeran kok mbok atur ben urus karo pangeran ben ora usah mbok atur. Saiki senengane wong ngatur dunya ana tak meru to. Dunya iki diwatur kabeh. Wong menteri kadang kok kepengen harga gabah mahal. Memangnya kita ini siapa? Masyarakat Indonesia jadi alasannya kabeh petani. Kalau petani makmur maka semuanya makmur. Petani di kampung mau pirolian itu bekerja. Apa? Coba mak-mak yang ratusan konvoi mau tandur itu yang punya tanah apa bekerja? Bekerja. Mereka satu hari hanya dapat 50.000. Kalau gabah mahal mereka juga beli. Paham ya? Sembrono. Berhubung dia pengamat dokter itu kayak bener. Itu tambah keliru. Dokter kok gobloke ngono mah keliru. Mana-mana. Maksudnya salah satu biasa wae urip bener Kanjeng Nabi pokoke ora oleh BU hadirin ibadin talak diruban ora oleh. Tapi Nabi yo fair. Misalnya itu terjadi ya tetap sah, napa? Nah, terus yang perlu ketat itu mata umul hajat apa? Mata umul hajat. Aku bayangno, apalagi penjual itu di nurani. Aku bayangno, misalnya dunia kayak di arah Kanjeng Nabi kayak apa masalahnya? Misalnya gini, ana wong lugu, misalnya makhluk kok dhuwur gunung adol beras yang pangkanan. Niatnya apa didol per kilo 10.000. Terus dia pikirannya itu 10.000 berarti kabeh dagangannya itu kabeh payu untuk duit 1 juta. Itu momen uang tetap di nurani. Berhubung wis nglangkai 1 juta, terus ana wong larat, Pak. Aku pengen tuku beras 1 kilo gitu 8.000. Akhirnya 4 itu ada ya wis gak apa-apa Mas. Dan amalku. Jadi ada hal-hal yang dibuang karena amal apa? Karena amal. Karena tadi otaknya dia itu tidak hanya didikte badi-badi, tapi juga punya fitrah sebagai manusia. Kepengen murai wong sing larat, murai santri, murai wong soleh. Santri juga gitu. Wong soleh ini saatnya berhubung ning pasar, wong adu-adu wis mikul. Sakjane ya ora kepengin tuku, tapi ben nang wong iki seneng diborong, ben nang iso mulai karena saat. Jadi di luar hukum dagang ini ada 4 ya, ada 4 ya, ada fitrah tawahilati. Ini enggak orang dilatih kapitalisme. Makanya Nabi dukun, orang kepinter dagang, hadirin upet, wong pinter. Oh coba atur ngono, jadi ya kayak tunggale wong pinter pasti ya goblok, ada goblok ini. Karena aku kulaan durian kok pandangan wis larang. Mulane cegat ae ning dalan sedurunge roh. Lah ngono iku ora wong pinter ya roh, nek nek kok kono ya luwih murah. Mbok kandhani sapa? Tapi masalahnya menciptakan kebodohan masalah. Cuma saiki muga-muga aku lek ngomong saiki muga-muga rapati dosa. Mergo wong desa-desa ya duwe telepon, duwe anak WA-an, teleponan, amen HP-an. Akhirnya rego harga dulen delok nang YouTube. Ngaji bab Google rego dulen. Nah, malah aku ndonga aku muga-muga saiki rapati haram. Mergo ya mergo ilmune udah-udi to saiki wong desa mek. Udah-udi to. Udah nanti ning dhuwur gunung wong Pak Pajir spot wong itu iso lugu. Iku jare kancaku sing tuku. Ora wis bayar. Ya ngantuk uyel-uyelan gadhe sak. Saking desane yo. Dadi kok di kanca travel wong Pati. Masa kesung bisa tak sakit itu ketun oleh sakit. Ya pinter sakit kok ketun. Jadi ada kontol L300 biasa juga travel. Dijual bayu 170. Tuku petani bagus. Ibu mulai 5.000-an, ewunan, 100.000-an ini sak. Betul. Pak lagi jadi didik sama.
Kula niku nabung kepengin di motor ngeten iki. Men pinten taun, Pak? Pun kali dosa. Sare kataku, ketun aku lek sak Gus wong utun, jebule duwe luwe akeh. Aduh, bisa repot bisa. Ya jadi jelas ya ora oleh talaki ruban, ya ora oleh BU hadirin tidak. Karena tadi ingin Nabi kabeh do pasar, napa? Kabeh do pasar, semuanya terlatih, ngerti kompetisi, ngerti harga pasar sehingga apa ada kenaikan apa SDM daripada saya ada kenaikan apa nah cara kula ya tadi plus orang itu biar hidup sesuai nuraninya ya tadi misalnya ini asumsinya duren sak pikul bayangan untuk duit 2 juta paham ya boleh wis nglangkai 2 juta karena dia lugu mentalnya dia tetap tidak pedagang mentalnya hanya penjual betul mental pedagang sama penjual petani itu mentalnya kan petani kalau sudah nglangkai kuota kan dia akan lomo paham ya? Tapi kalau dididik mental pedagang, masih sedang langkai kuota kan tetap utek dagang dan dia ingin laba sebanyak banyak. Tapi nak dia ini tetap utek petani. Tadi rawong sapi, orang santri potongan atau mangan durian regane 20 jenis 10 wis wis gak apa-apa ben barokah. Jika ada sistem nurani di balik kegaduhan dunia ini tetap ono. Jika ngelangkai kuota ya sudah dikekang. Nah, tapi nak terus diatur terus kabeh jadi pedagang. Mana saya kira orang lugu petani itu pasti pedagang, dia medit no, medit rusak, rusak. Mus petani melarat, dia medit, itu mana? Kapan jadi wali? Jadi juga orang tetap utak lugu, jadi orang ngangkat, juga orang ngangkat, dua wali ngangkat mereka medit, itu kan lawala, kira apa? Utaknya gue juga racukup, paham ya? Jadi wali racukup mereka medit, kan repot malah, repot. Ini jelas ya. Lah terus dawe musannaf walahum lan berhak kedua ruban al-khiyaru utai khiyar. Bahkan syariat memberi hak dia khiyar idza arafu nalika ngerti kesopo ar-ruban al-hutna ing rugi. Bener man. Jadi misalnya ana wong nggawa pedet, sing rega pedet itu standare 7 juta, napa? 7 juta. Gara-gara wong dhuwur gunung mbok stop ning ngisore gunung. Pedet itu didol piro? 3 juta, Pak. Karena di stop orang kota tadi. Harga umum 7 juta di stop jadi regane 3. Terus suatu saat si wong iki krungu nak rega pasanane 7 juta itu berhak khiyar. Berhak khiyar. Jadi sing tuku paran. Wah semane. Bodoni kok gak islami, bodoni ku sithik ngono, bodoni kok 3 juta. Iku walakum al-khiyar ya araful ruban. Ya mergo ya iku malah terlalu. Jadi orang melaku, tetap menang sing tuku. Lu cangkem kayak didol tau orang, itu wis gelem. Kulo seneng ngamati. Kulo alit kulo itu seneng delok. Aneh-aneh. Ya nanti saiki. Kulo kadang-kadang ya iseng mlaku-mlaku. Nek terus teng kudus, nanti saat ini saya seneng mlaku-mlaku delok. Riyen Mbak Hasan, saat ini Mbak Milan, waktu besok nang pasar Kragan kan liwat mriki. Tapi sampai kadang untuk kumpul. Oh, petani itu. Nah, saya ini petani-petani itu seorang itu langsung digodhe ning pasar. Tapi utaknya pedagang, pedagang misalnya luwih lara santri ora pengen ngekeki, jadi mau petani utek. Padahal misalnya asli utek petani kan ada nglangkai kuota ya kepingine ngamal loh, dikene tonggo, dikene. Wong kilo-kilo menangi kok ana wong ora duwe sawah, iya tetep parine akeh, uga dikek tangga-tangga. Ora kudu kiai. Ora duwe jagung ya tetep jagungnya akeh, nggon jagung akeh. Saiki ora usum uteke pedagang kabeh. Sraono. Apa? Riyen ana to kenangane jalan cilik, sana ana wong ora duwe sawah. Wae jagung ya duwe jagung akeh, wae kacang ya duwe. Dikai tonggo-tonggo. Kenapa ngekek? Karena pikirane wong lugu yang tulis payu kok sak dhuwure kuota istilahane kepikiran kok ngamal. Saiki sraono. Bapak dia ora ben karo pangeran. Jelas mang ora dadi wong sugih mergo teke petani ra cukup SDM. Ora dadi wali wis kadung mesti. Jadi wis tak jamin. Itu dadi apa ya dadi petani biasa wae sampai mati. Gak ngangkat gak medun. Jelas ya napa dadi walahum al-khiyaru idza arafu al-hukma. Ya walahum al-khiyaru idza arafu al-hukma. Terus salah meneh wasaumu ala saumi akhi. Termasuk haram ngenyang nggone nyang-nyangan liyane wong. Tapi wa inna ma yahrumu asne haram dari kamu kono-kono asaumu ala saumi akhi batas tikrori samani sause tetep rego. Tapi nak tetep rego rung tetep ya kompetisi normal apa? Kompetisi normal. Misale Badrun ada Linova.
Mbak Badrun, Mbak Salam ditawar 90 juta. Tapi Badrun rumuni yo Habibi oleh nawar aja kan tak tuku aku 92 juta. Iki bukan saumun ala suami akhi karena belum istiqrar Islam apa? Belum istiqrar. Tapi nak misalnya Salam ngenyang 90 Badrun huni yo Habibi enggak boleh menggahi 92 karena ini sudah istiqrar sama. Jadi ya saumu ala suami akhi wa nama yahrumu dzalika ba'da istiqrar Islam apa? Ba'da istiqrar Islam. Begitu juga wal bai'u ala bai'i ghairi qabla luzumi. Atau ngedol ning dagangane wong liya qabla luzumi. Lah tinggal contohnya diwalik. Di ayat murah gambar perintah sapa wong al mustariya ing mustari bil fasfi lan rusak iya biahu supaya adol sapa wong ing mati mislahu. Ing sak dhuwure iki utawa sak dhuwure iki. Jadi misale ya contohnya karek malik, misale mau kan contohnya ngenyang, saiki contohnya ngedol. Misale Badrun ape adol Innova iku dituku Salam 100 juta, apa? 100 juta terus bareng dituku Salam 1 juta. Mesti wis istiqrar saman 100 juta, tapi barang jek ning Badrun. Terus Badrun ngomong ngene mbek Habib Kum. Batal yang pasarane Innovamu 1 juta 1 juta 20 apa 1 juta batal kan. Paham ya? Berarti apa? Membatalkan baik supaya baik bisa menjual a'la apa? Bisa menjual a'la. Paham ya? Itu berarti apa? Tadi kan ngerugekno mustari. Ya pokoknya walhasil tadi contohnya mustari iki contohnya baik apa? Jadi biaya murah al mustariya bil fasli liyabi abu wa sira ala sira. Biaya mural baik bil fasli liyastariya. Pokoknya ini gue sami-sami gak boleh. Terus gak boleh lagi wanatsu lan najis. Iki namanya banjir ya. Napa? Banjir. Ya zita gambarasa nambahi sapa wong fisamane ing dalam rega lali robatin ora kok krana seneng. Bal yafda baris wae bujuk sapa wong gawe roho ing liyane wong. Nah niku karuan. Ini banjir napa? Misalnya gini, Badrun itu penjual Innova. Apa penjual Innova? Harga standarnya 1.000, no? 1 juta. Harga standarnya berapa? 1 juta. Terus Badrun ngekek duit Salam. Lam, kok nak wae akeh penawar ya, wae akeh menawar itu pura-pura teko. Gayane Salam ora kenal Badrun. Pura-pura teko. Wah Innova apike ngene. Wah ini aku 110. Ya. Akhirnya para penawar apa yang nyang 1 juta kan iki jeneng ngono cah elek nawar piro? 110. Wah Innova apike 110 wani. Kang, tuh 110 tak bari saiki. Tapi ora niat tuku iki menyang budget. Mok sing penawar liya ben ngangkat apa? Akhirnya terus ono sing wani 100 piro? Dolar 113, paham ya? Akhirnya terjual 113. Terus maklare mau 35.000 ngopi ndang-ndangan baru kayak berbodoni. Jenenge apa? Najis itu biaya zida fisaman la li rohbatin, bukan karena suka. Barang itu ingin beli 110 enggak? Bal yaqda bairo. Ya itu udah dikong kali kong, ternyata bandit ini kong kali kong sama baik apa? Akeh orang zaman akhir orang, semua akeh jalan-jalan semua akeh bandit apa? Itu. Tapi ya tadi kalau tetap terjadi baik ya halal, karena tetap pembeli yang akhirnya pembeli betul wani 113 tadi tetap ya dua akal artinya panjang ya misalnya 113 ya layak apa? Maka karena dia beli kan karepe dhewe kan tetap diukur dengan kekuatan dhewe ya apa tetap sah. Tapi haram yang dilakukan baik tadi haram kerja sama ben apa? Budget tetap napa? Haram. Tapi sah. Jual belinya sah. Sing sah ora kok budgete boten niku. Yang mustari tadi kan kepikirannya apa nawar 1 juta gara-gara ono budget kan terus dia nawarnya di atas tawaran di budget kan. Nah, tapi jual beli ini tetap sah. Paham ya, jadi banjir apa biaya zida fisaman la li rohbatin bal yaqda ghairu. Lawal aso anahu la khiyar. Nah iki ora le khiyar. Mergo tadi ketika aku wani Innovani Badrun 113 tetep aku ya duwe akal, lan tidak akal panjen ya ngangkat lah 113 itu ya layak. Kenapa? Layak. Misale budget berlebihan ya ora iso kan, misale Innova karuan mau Innova tahun wah Kang, Innova kok apike ngene, ora ini koyo Alphard. Iki sak miliar tak wani kan ya ora mungkin ana budget nganti. Wong anyare ora nganti sak miliar kok apa? Nah, itu kan ya kabeh budget lah ya apa? Mirip-mirip rego pasar kan. Budget lah kan ya ora iso saenake konangan apa? Mane ketika itu terjadi meskipun dari korban banjir tetap wal asah annahu la khiyara apa? Wal asah annahu la khiyara. Tetap enggak boleh khiyar. Terus yang haramnya wabi urutobi wal inabi adol apa kurma telas wal inabi lan anggur di asiril khamri kedua wong sing meresarak.
Itu juga nggak boleh karena apa ya? Berarti dia jual sesuatu yang menjadi alat keharaman, apa? Alat ya, misalnya adol senpi kepada orang yang tidak polisi itu ya nggak boleh, nanti dipakai penjara. Adol pedang ganggu wong jadi gede, legal. Ya bodoh wae menawa nak diterusno ya sekarang wong ngapain demenan kowe bakul pulsa mbok kei. Wah kok hubungi demenan kok tapi berarti pulsa. Tuku pulsaku sekarang apa ngono kok. Berarti kowe kan marok dadekno dekne iso hubungi apa? Demenane. Jadi saya contohnya ya mau asiril khamri kanggo wong sing mabuk. Saiki contone adol pulsa kanggo wong apik demenan iku ya. Ora oleh apa? Ora oleh. Utawa ya ngrental mobil ape digo kerusuhan iku ya ora oleh. Misalnya ana wong ape garong berjamaah. Wah tapi iki kudu nyewa mobil. Kowe ngerti aku niate garong. Ya wong mobilku ya apa-apa. Bro. Padahal karo ape digo. Ora oleh. Pokoke adol sesuatu atau transaksi sesuatu yang kamu tahu. Apa itu juga barang apa? Atau rental mobil, adol pulsa, macam-macam. Semuanya kalau indikasinya dipakai haram tentu tidak boleh. Wabe uruta wal inab li asiril khamr. Ya mau bicara contoh adol pulsa be wong sing ape demenan. Rental mobil be wong sing digo bajine wah sakjane wae ngene kuwi nek garong ning Bali tapi ora ono mobil. Ini mobilku ora apa-apa karo ape digo garong. Atau ape rombongan copet. Iwae ngene pas nyopet. Tapi rombongan 20 ya nyewa mobilku. Saya kan rombongan pengemis itu sah ta ora. Saya pengemis ke Gunung Kidul ke Didi rombongan. Wisukne didono ning Jogja ning perapatan. Ah dhisik ya kaget mosok iya jane TV ternyata kadang yo tenang. Delok wisuk wis do medhun. Raine wala elek ngajak cilik ibu anak sapa wae. Iki ana kelompok ya. Lah iku misale ana rombongan pengemis ape maro Jakarta apa Jogja. Kenapa Bu? Ini kita apa rombongan ngemis kok gak ana mobilnya kalau sewani Bu. Iku sah to ora? Gak nyolong lho. Ya ora nyolong raja tuh. Halal to. Nah, jawab. Wong butuh latihan dadi wong alim. Jawab, halal ta haram? Nyewa ana mobil kanggo rombongan pengen. Halal ta haram? Ya ana sing haram. Halal ta haram? Khilaf. Ayo halal ta haram? Apa boleh? Haram. Halal atau haram? Mukra ora hukum. Oh, ayo halal atau haram? Sini boy, ngemis. Ngemis itu halal atau haram? Ya dulu, mesti profesi. Tapi betul, orang ngemis bujuri loro agak, betul. Saya bujuri, saya sing ngekek bujuri, sih. Agak betul, agak. Kalau nanti dijak kanca kula teng Batam, itu kampung pengemis. Itu tuh, omae wapi bujuri dulu. Iya, gak keren loh. Pengemis terkeren di dunia. Lah ora mangkel wong be pengemis ning Jakarta. Kene iku lunga Jakarta iku dhuwit 200.000. Ngekeki pengemis sak 10.000. Barang nek Satpol PP digeledah duwe 50 juta gak mangkel. Santri lunga wae. Wis ngono ngono. Iya, sanggo pas-pasan mau kena nggo muleh. Bah, barang pengemis akeh dikai 5.000. Jebule barang nek Satpol PP 50. Duwe go piro? 50 juta. Wae. Ngono pas ngekeki menangin atine. Kere angkat. Pengemis sing duwe 50 juta. Bareng salam ngekeki 2.000 paling ngene. Kere angkat. Tamu juga guru. Kere yo. Gaya ini sudah kok. Agak gak ada ketangkep apa. Ben duwe 50 juta. Agak ra siji loro. Nang yo tau ketangkep lho ngono suwikil toko kok kiri juga yo. Wong obat merah. Iya, pangane yo putun tenan bareng ketangkep satu itu. Ayo Pak uculi yo sikil utor. Kulo niku pancen yo kulo pancen kerjane teng kota itu kenalan ku wae mulai ketua LSM sampai ketua rumah singgah ku ada sing ngono. Ketua rumah singgah anak terus itu. Dunia iku Gus. Nah, udah yo Gus kadang melok ngaji wadah LSM cekek. Dunia itu serau, bodoh nih bos kayak karakter. Om gula nek kota so pinter bodoh dia. Ngono pinter dhewe. Dia yang mikir dhewe bos ngono. Lagi seneng ati deh. Wis ra kena dipikir dhewe. Nanti mau pengemis ya duwe liga apa?
Dangdut dia dua liga. Jadi kafe ya ono liga nih, kuat ono liga nih. Sebenarnya ono liga wali. Calon wali dieliminir. Rusak zaman akhir jadi ini serang. Jadi ini faktor sosiologi. Utak ya gue mikir fenomena itu. Sebenarnya mikir saya ingat bener jenengan. Ini rasa pikir. Seru terus. Yang pengemis itu yang kondisi itu jenenge pengemis itu wong buta. Saiki profesi apa wong buta? Profesi. Ono ligane, ono rombongan. Ono ketuane. Tuane yo. Sama kan. Mungkin nak rapat yang lebih hotel ketua-ketua. Masa ngerti nak. Mana yang ngaji bareng orang ngaji gitu. Pengemis itu di daerah terutama wayang Ramadan, kau ngerti wayang sedekah dulu cara tahu kan? Karena Ramadan itu tambah full loh, nggak ngerti. Kau ngerti trennya wong amal itu. Ramadan. Terus kok bisa? Ngaji dia kondi orang mau bareng. Ketua kebuke luwe akeh dua sing ngekeki. Ana gak ngekeki paling atine kono. Yo kire ya. Nek ngono cek gak apa-apa ning atine. Tak bodoni gak kena jebule goblok. Wis ngekeki difonis goblok. Yo soal kedua sinan opo ngekeki iki. Gayane dasinan gaya jebule. Aku modus ngene wae iki serara. Ora nyoro. Ngekeki jaran. Tapi misalnya ngono tenan wis kepen ngamal ibadah. Kulo kan nganti saiki sering aja. Kulo wis sering ditegur kanca-kanca. Ngono kata-katane bodoh wis bodoh lillah. Kiai biasa bodoh dia ini. Kiai bodoh iki biasa. Kaya Abdul bin Umar. Kulo tak tiru ilmu Abdul bin Umar. Nek Abdul bin Umar kan urusan salat. Dhisik kan akeh budak, napa? Akeh budak. Dhisik akeh budak zaman dhisik. Abdul bin Umar senane tuku budak. Nah, budak-budak wis ngerti nek Abdul bin Umar itu budak segep sholat itu dimerdekakan, no? Akhirnya saya sholat lagi dulu sholat. Nah sholat yang ngarep ya, pokoknya ben konangan, no? Nganjur nangis barang lah istiqomah. Akhirnya dimerdekakan. Nganjur sing ketok sholat segep dimerdekakan. Susu sholat itu jadi modus, no? Modus. Terus kanjeng susu ana sing lapor ya, Abdul bin Umar. Niku sing sholat ini mboten sholat, niku modus tok penjiran merdeka. Terus man khada'ana lillah in khada'ana lillah. Dekne niate bodoni aku ben merdeka. Tapi aku jarak kebodohan demi Allah Ta'ala. Sebab nak ditakoki, kenapa Abdul bin Umar kok kebodohan? Ya ngertos yang sujud mbek jenengan Gusti Saman to. Jadi dekne ben aku kebodohan. Nah, dekne bodoni aku ben merdeka. Aku jarak kebodohan mergo delok surat sujud. Aku takdim ambek surat sujud. Mane man khada'ana lillah in khada'ana lillah. Jadi ben wong bodoni aku butuh itu kebodohan ambek rahmati pangeran. Maksudnya kebodohan apik. Misalnya ana wong bangun masjid modus, ana wong sumbangan di karena kata tuh yang brosur masjid dibeli profesi no. Mungkin ada duit is ngamal ya 50.000 cek 20.000 cek 10.000. Nah kita meyakinkan ya saya nak ketara bodoni 10.000 ya sesuai kemampuan Anda dan feeling Anda. Mana ternyata kebodohan tenan nek nganggo ilmu Abdul bin Umar. Wong saleh itu biasa kebodohan dengan sesuatu yang arahe ila Allah. Masjid ila Allah, paham ya, rumah fakir miskin ila Allah, rumah pondok. Ana jare Umar, ben aku kebodohan tapi in khada'na lillah, kebodohan krana apa? Masyhur ngene termasuk min mana Ibnu Umar ini wong iso bodoni dengan modus saleh. Dan ketika beliau tahu tetap bangga. Kok in khada'na lillah, kebodohan kita lillahi mok krana Allah. Jadi bangga kebodohan babon perkara sek ada kebodohan krana Allah. Ana bocah apian itu kan Ustaz cara mana kebodohan lah, cara Abdul bin Umar kebodohan. Tapi in khada'na lillah, in khada'na lillah kita kebodohan mereka. Aku bodoh ni sekunane kuno, khadi'una wa khadi'uhum wa makaru sekunane kuno. Yang munafik gak pinter bodoh ni. Jamaah kok ngarep tak salat yo nangis wong munafik rumangsa. Tapi terus ini melok ngaji, bareng melok ngaji, Nabi kadang berngaji ku rapat strategi perang, apa? Rapat strategi perang. Bisa orang nasi langkap orang kantor ini masjid itu. Bagi kantor Nabi itu mudi masjid. Sekarang wis mulai cerita strategi perang. Ternyata dia ini sama unalika jadi apa kalau sebagian ayat sama unalika umin akhiri alam yakur. Ternyata mereka itu mata-mata dari musuh. Paham ya? Ternyata mereka mata-mata. Akhirnya strategi perang Nabi dibocorkan ke musuh-musuh.
Ujung-ujungnya nganti dadi buruh ngene iku ya sama unalil kadisi akal. Kabeh yo demi dhuwit ben iso mangan apa? Ben iso mangan. Dadi kunane kuno, sak Rasulullah kekasih pangeran yo kebodos. Salate kok ngarep yo khusyuk yo nangis. Barang terkenal khusyuk akhirnya ketika ono rapat rahasia negara karena Nabi gak punya kantor rapat ini masjid. Mereka ikut apa? Ikut. Ternyata sama unawa jika umin ternyata mereka pendengar untuk kepentingan yang order apa? Nah semua ini demi akalu nalisokat demi untuk duit banyak. Orang tidak mau akal tapi Allah dawa akal itu banget untuk akal no? Kita kan tahu kan ghafir nyepuro, khofar akeh nyepurane, paham ya? Syakir wong sing syukur, nak syakar akeh syukur, paham ya? Jadi kalau diwajana fa'al itu banyak apa? Banyak. Jadi kayak gue misalnya zalim biasa ya zalim, tapi nak zalam banget. Mulane sifatnya Allah niku kabeh dikai wajan fa'al ya. Allah itu bukan wahid tapi wahhab. Apa? Bukan razik tapi razzaq karena banyak memberi. Ya ini orang-orang penipu ini juga bukan sekedar akil tapi apa? Akar. Apa? Akar. Banget rakus. Apa? Sangat rakus. Saking rakusnya sampai bila-bila ini pura-pura soleh, pura-pura ahli ibadah. Ternyata kepentingan mereka biar diikutkan rapat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ikut rapat, Nabi mulai menghentikan strategi perang, misalnya ya, terus dibocorkan ke musuh-musuhnya kanjeng. Ujung-ujungnya apa? Pembocoran ini juga demi duit, apa? Kurangnya kuno dunia itu, mana rasa pikir teman-teman. Allah maulana wa maulakum subhanallah amaluna wa lakum wa amalukum semoga pangeran wis kabeh dhewe wong bodho ni wis dhisik akeh dite Islam tebjo nek wong bodho ni menang wis tutup wis sama aku mau pangeran kowe wayak Allah illa yusman rabbu wa la ilaha illallah wayak Allah illa yusman wa harum lan haram wa atafrikum misano benal ummi antarané mbok wal-wala dilanana hatta yamayiza sing tambih sapa wala. Nah, saya kira arah contoh ini zaman dhisik, apa? Zaman dhisik kan amat dijual belikan, apa? Amat itu dijual belikan. Kadang amat itu cek gedong anaknya menyusui, apa? Amat cek gedong anaknya menyusui. Kemudian ada orang minat ibunya. Aku tuh gue terus kena kroni, terus tua, terus kena gede. Anaknya mau aku. Lah sing adol yang ngono, terus butuh duit, mbok didol. Terus sisi tau ana wong tuku anak edok mergo diadop, ya akhirnya bawa didol sama satu pembeli, anak didol pada pembeli yang lain, terjadilah tafrik benal ummi wal walad. Jadi mungkin mergo ora amat no, jadi orang mungkin hatta imaizah sudah tamyiz sapa walad. Kecuali anak wis tamyiz, anak wis gede, berarti anaknya mungkin terbeli oleh pembeli lain, mboknya juga terbeli oleh pembeli lain enggak boleh. Tapi kaulin hatta ya dua, bagian kaul itu sampai kali. Wa idza furika lan algane den pisah sapa wong loro dibaik ing kan adol abidatin batla moko batal kubek belajar atau hijau belajar. Nah, syariat terus tegas kalau itu terjadi otomatis deknya batal. Kalau itu terjadi otomatis deknya batal. Mesti enggak disahkan syariat. Memang misalnya Badrun tuku boe, aku tuku boe wae Kang, wah kena dinggo. Terus dari salah mau tuku anake wae kok ganteng bendarane anakku. Terus ya sudah. Kalau konangan syariat langsung batal. Paham ya? Jadi enggak ya harus dikembalikan, harus anak dan ibunya harus jadi satu lagi. Atau dihibahkan juga batal. Misalnya boe dikana si A, anaknya dikana si B. Tapi yang jelas kan dia akibat anak dan ibu enggak jadi satu. Itu tetap batal tapi akhir apa? Batal. Wala sikulan ora sapa fi'ul utbun apa adul utbun di ayat sari wa ya'u darul. Kita kuna sebelum apa darul minas saman iradiasil wa ila fa yura oleh mergo ngeper ora jelas. Kan ini sepeda motor tak kayak ini tak kayak duit butuh sepeda. Tapi sepeda itu tuh DS. Minang kau ngekei nak kira aja tu perbuatan. Nah iba wae perbuatan bang nabi iba wae. Pasun ga adol sapa wong salan ing arah wa salan ing suka. Wa salan wa khamran nang arah. Au abdahu ta adol kaulane wong wa qur'an nang merdeka. Abdahu iki. Atau adol kaulane wong wa mustari kantung mustarab dhewe iki akhir sahabi iki. Kaya tak kaya mongko milih sapa mustari ijailah lamun putus sapa mustari. Ben aja mongko lamun ngalahno sapa mustari bagi hisoti mongko kelawan jasa mustari minal musamma saking barang sing ditentokno ibari kimatima kelan ngitung kimae barang loro. Opi kalin dijami. Wala khiyara lan ora ana khiyar wujud ibari ketika.
Niki hukum seneng takrib disebut tafriqus safqah, napa? Tafriqus safqah. Tafriqus safqah itu begini, rungokno. Ini sering terjadi di Indonesia. Jual sesuatu yang gemblengan, yang gemblengan. Di sini itu ada yang halal, ada yang haram, ada sah, ada yang tidak. Contoh yang sering terjadi di kampung itu begini. Misalnya saya sebagai anak barep atau yang dituakan, sok-sokan apa? Sok-sokan gini, misalnya saya punya saudara 5. Kemudian ada tanah yang milik bersama, apa? Ada yang tanah milik bersama. Terus nah itu seharga misalnya 50 juta, apa? 50 juta. Ada milik adik saya, milik kakak saya, terus aku sok-sokan. Terus ada penjelok pembeli. Ada pembeli. Terus tanah ini tak tuku kabeh. Yo, 1 juta kabeh, yo. Ketika sudah dibeli 1 juta, ternyata adik saya itu protes, "Mas, sing jatahku ora tak dol." Berarti kan saya menjual barang milik orang lain. Paham ya? Tetap adik saya pun dalam bahasa fikih kan milik orang lain kan. Terus dari kakak saya juga gitu. Aku ora tak dol, Hak. Berarti ada 2 pisau yang tidak dijual. Paham ya? Tapi ya dulurku sing loro, "Iya, Kak, aku nyen tak dol." Ya sudah tinggal bagi. Ini jenis tafriqus safqah. Yang terbukti sah kan terjualnya sesuatu yang memang miliknya penjual. Paham ya? Nanti yang terbukti sah tentu penjualan yang terbukti miliknya penjual. Jadi yang jatah saya sah enggak? Sah kan? Karena saya malik dan saya penjual. Milik saudara saya 2 yang akhirnya merestui juga sah. Nah yang menentang ya tetap enggak sah. Ini tafriqus safqah, apa? Jadi satu akad tapi pada akhirnya dipisah. Paham ya? Dipisah-pisah yang sah ya tetap sah. Yang enggak sah ya tetap enggak sah karena saudara saya ini ternyata enggak mengizinkan. Ini contohnya apa? Adol budake lan budake wong liya atau adol mustarok biwiri idnil akhar. Wa biwiri idnil. Paham ya? Jadi itu sering terjadi di Indonesia. Biasanya yang wong sing sok-sokan, sok dituakan, sok ketua. Ini kan enak wae ngakati sesuatu sing urung jelas apa? Sok ketua. Yo kata banget lah demo kata. Kalau sering dilapuri ya kasus-kasus mirip seperti itu. Ono wong sok-sokan, sok dituakan terus ngambil otoritas apa? Ngambil otoritas. Kalau ono tanah pinggiratan seperti apa disiwa Indomaret, no? Nah, terus yang dua itu tanah itu cek tanah warisan bersama, no? Ngono kan biasanya nak wong ngono kok. Wah iya Pak, gampang. Tapi coba wong akeh adik-adikmu itu gampang karek anut aku. Pelang-pelang terus akad dadi ditandatangani. Dibeli adike gremeng ra setuju. Paham ya? Itu tadi sebetulnya ya yang saya biasa memang jatahnya dia, yang jatahnya yang enggak setuju ya enggak. Nah, itu jenis tafriqus safqah. Satu akad pada akhirnya dibedah. Nah nanti kalau enggak mungkin dipisah-pisah karena barangnya jadi satu ya batal semua karena enggak mungkin. Tapi kalau bisa dipisah-pisah ya yang batal yang enggak setuju. Nah, misalnya gini ya, saya jual sawah 1000 hektar. 1000 hektar milik 5 saudara saya. Bagian saya berarti berapa? 2 hektar atau 200 ya semuanya 10 hektar berarti 2 hektar. Ya sudah kalau sudah dibeli semua ya yang saya 2 hektar. Kalau yang setuju 3 ya ditambahi lagi 6 hektar. Yang enggak setuju ya sudah tetap enggak terjual di meter. Nah nanti cara qisatul musamma ya gampang tadi qisatul musamma kan tadi. Kalau 10 hektar harganya berapa ya tinggal dikurangi berapa. Yang enggak setuju ya kan tetap ketara kan per berapanya apa? Ini qisatul musamma bi tibari qimati. Apa? Bi tibari qimati. Qimati ya yang 2 yang setuju ya itu yang terjual. Lebih kaulin bijamihi. Bijamihi caranya tadi. Kalau 10 hektar regane 1 miliar berarti per 2 hektar harganya 200 juta. Berarti yang enggak setuju ya sudah berarti uang kembali 200 juta karena yang lainnya setuju. Berarti mustari tadi duit dibalekno 200 juta. Mas, murane Mas sing 2 hektar gak setuju iki duit 200 juta tak balekno. Paham ya? Tapi adiknya tetap memiliki tanah itu karena enggak jadi terjual. Berarti penjualan ada 1 miliar tapi transaksi sing jadi mau 800 juta. Paham ya? Jelas ya? Oh gampang lah itu. Intinya syariat itu fair. Sing sah ya sah, sing gak sah ya gak sah. Nah, kenapa itu sah ya? Memang yang dijual miliknya kan ya sah, no? Tapi yang enggak sah ya biar enggak sah. Memang enggak miliknya apa? Jadi fair. Orang-orang kok darani rasa kabeh. Nah rasa kabeh kan saake sing butuh duit tadi apa? Sing butuh duit kan seneng situ sah kan? Nggih betul. Lah sing ora setuju seneng ora?
sah. Lagi jenenge akad tafriqus safqah. Dalam satu akad beda-beda. Apa? Makanya tempat ini jelas ya. Ba'afallan wa khamran terus apa? Sokha fi milki apa? Au mustarikan bi ghairi idnil akhar apa? Sokha fi milki. Walam yasikha fi ghairi milki. Jelas ya. Walau ba'adul sapa wong abdehi ing kawula rorone wong fatalifa mongko rusak sapa ahaduma salah dine abdehi qabla qabdi. Sedurunge nampone abdi lam yang pasti fil akhir alal mazhar. Sing ya tetep sah. Contohnya saiki ora budak kan mobil. Misalnya gini. Badrun itu polaan Innova sama saya 2 ya jenis pedagang. Terus 2 Innova ini tak beli. Oke, wis rego cocok kabeh regane 200 juta. Paham ya? 200 juta itu bisa yang 1 juta bisa yang 120 sing kita 80 sesuai kualitas apa? Innova. Tapi tukune gemblengan ya sak ngono loro-lorone 200 Gus ya 200. Ternyata sebelum dikirimkan di Madura yang rego 80 rusak di Gresik. Badrun enggak boleh membatalkan sing enggak ada masalah, sehingga ada masalah tetap sah, sehingga ada masalah tidak sah. Karena kalau batal semua kan kasihan saya harus mengembalikan semua uang. Paham ya? Makanya ini tempat kita pilih seperti walau ba'a abdehi nama. Sekarang kan kalau contoh sekarang ya abdehi apa inovaihi ya walau ba'a abdehi fatalifa ahaduma qabla qabdi lam yanfasih fil akhir alal mazhab. Tetap sing normal ya sah. Yang enggak normal ya enggak. Itu batal kabeh kan saiki penjual kan. Jadi bal ya takhayyaru fa in ajaza fa fil qisah qatan. Walau jama'a lamun ngumpul qisah bagian. Walau jama'a lamun ngumpul sapa wong. Lan kula niku dipikir cerdas iki baru kaya fikih. Umpama santri do kaya kula sinau fikih ya cerdas. Mun sinau kitab tasawuf wae. Melarat ra apa-apa Kang, rezeki sing ngatur pangeran. Joko tuwa ora apa-apa, jodoh nak teko pira wene. Ngono tok sinau nek ora goblok iki. Bener Imam Syafi'i. Sufi esuk awan wis goblok. Jajal kowe sinau bab ngene, ora cerdas iki. Ono barang loro didol bareng, sing sitok sah, sitok rasa. Jangan-jangan. Iya ya, sing sitok mesti sah. Kan adol barang dhewe berarti sah. Sing sitok mesti rasa barang wong kok didol akhirnya kan cerdas. Terus dilatih presentasi. Carane balekno piye? Sesuai presentasenya, mulai mikir cara gapik presentasi. Kan cerdas. Wong sinau fikih ora cerdas. Lho kalau nate hitung-hitungan, kalau nate debat sampai pakar matematika teng Jogja. Nak darani matematika kalau itu cepet. Mergo dhewe para gapik kalau ora usah para gapik. Lah kok ora kesuwen dia matematika nang kampus. Wong darani apa 1/20 mek 1/10. Kan keruwetan. Lah cara agama gak usur mek nisful usur. Jadi 100.000 berarti usure 10. Nisful usur berarti 5. Nah cara mereka kan 1/20 mek 1/10. Akhirnya diporo gapik. Nah cara agama itu gampang, memang misalnya rubul usur itu gampang 2,5%, ini cara agama agak 2,5%. Mereka nak 2,5% berarti salam duit sak miliar di porogapir 2,5%, kan kesel. Nah agama agak rubul usur, sak miliar itu usur nose, berarti 1 juta. Dar usur no rubuk no, berarti selawi juta. Kan cepet. Bapak lah kok cepet. Sembrono ulama empat gak nopo ya rasa ulama rasa porogap anak-anak itu karena ngajiku khatam di sini pondok ora koyo kowe ngaji tak sawuh kowe anggere teko ngaji ra bablah swarga lho yo keduman swarga ora goblok iki nak ngono kadang-kadang ra apa-apa Kang wis mental ya ngaji ngantuk swarga mbok mburi yo swarga kere yo swarga ra payu-rapi yo swarga. Wah, dijadiin suatu. Itu mantap ya ngomong. Kowe ngaji tasawuf soal wis kok. Maksudnya tasawuf sing ngene iki lho kan. Kecuali tasawufe selingan, kados kula wis sinau hikam. Tapi kalau kula sinau ana. Kula sinau fikih kuwat, kata fikih nganti saiki. Ya kula gitu kita bersalah ku syariah. Tapi kan kula tetep wong alim, dadi sinau misale ya biasa kalau sinau tasawuf, rezeki pangeran hak sing ngatur pangeran. Nah wis sing ati wis roh. Tak reaksi biasa wae. Kon rokok terserah pangeran. Terus nek kudune ngono, surga neraka wae pangeran, terserah pangeran, terserah apa. Kira kenal wis sinau oke. Utekem nara. Oh cerdas mesti. Ngomong sinau nang ngene ora cerdas. Ora oleh mapak dagangan kok desa. Kan bener, wong desa guluku mesti wong mapak niat ngakali. Haram, kan masuk akal. Haram, niat ngakali ora di haram. Haram. Bukan jelas toh? Ora men sinau tasawuf, marah ini yang sinau tasawuf teman-teman. Soalnya ke sapal iana atau sinau tasawuf ngopo.
Apa kang duwe melarat, penting ning akhirat juga. Yo nek ora. Arep melarat dunya. Mana sinau tasawuf sak kadare. Kulo nganti saat ini sinau tasawuf biasanya apa turun. Turun semua sikap. Tapi ya kalau gampang kan kita tasawuf manjan apa? Kita dimanja kan. Tasawuf ora dimanja, yo ngaji ra paham yo swarga, teko mburi yo swarga. Wong wae kowe enak pokoke. Enak. Di fartamene wis swarga. Kowe enak lah pokoke enak. Padahal ngaji fikih. Wis salat ono syarat rukun niat kok sedurunge agak sah, kok niat kudu bareng. Sausé bar ya ora sah. Kudu fokus. Pas Allahu Akbar, nak zuhur nyatakan zuhur, nak fardhu nyatakan. Aturane kan. Padahal nek ngaji tasawuf, sapa sing teko nggon salat terus ngene swarga. Enak pokoke no. Ya iku ya bener, ilmu iku ilmu bener, Kang. Sakjane ya ilmu masalah iku mau nekuni iku tok, ngono lho. Ora aturan-aturane ra mbok pelah. Nah bener ilmu iku ya bener. Kok wong teko ning Jumatan, wong teko ning masjid dosane ceblok ya ceblok tenan. Malaikat bagian nyeblokno dosa nyeblokno tenan. Cuma bareng kowe salat merasa malaikat nyeblokno getun dibalekno nang. Mergo sing nyeblokno iku getun. Paham ya? Wah semene dosane tak keroki jebule salate gak sah. Balekno. Masamu ora ono balekno dosa akeh nang Allah. Enak wae. Enak. Wong lane ngaji fikih mari kerja. Mergo yo mau. Kenapa kok tetap saya? Karena yang saya biar tetap sah. Mosok inovane loro sing sitok ra rusak, sing ra rusak melok ora sah. Sing normal yo ben jelas yo walau ba'a abdahi fatalifa ahaduma qabla qabli lam yanfasih fil akhir alal madhhab. Lah soal rego yo fabil hisab kok rego yo persentase tadi. Ketika 200.000 atas nama apa? Dicek aja. Ya, tadi kan 2 Innova kan 200 juta. Ya tinggal dicek. Tadi 200 juta atas nama apa, Drun? Wow, gue sing setunggal tak regani 120, sing setunggal 80. Lah sing rusak sing 80 ya sudah, berarti sing luzum bae sing 120. Nek sing rusak sing 120, ya yang luzum sing 80 kali persen. Rasane Fabiliso moko bener. Persentase. Kan misalnya iki sinau ngene terus kan ya cerdas. Wong sinau men ngono tok. Agape wong poso padha karo misik. Ora sikatan. Wis ngono tok. Nek ilmu iku ya bener, didhawuh Nabi ya bener. Masalahe terus kowe ora ning pondok pasanan ra ngaji, mau dolanan tok, mau andalan nggawa misik ngalor ngidul, paham ya? Kan abape mau koyo apa? Yo aduh, cara ngaji Nabi persoleh masuk kurang ngono, coba ngandani ngono iku masuk kurang ngono. Maksudku nek wis poso iku abab koyo misik, mesti ora usah engkek ngalor ngidul. Mung abab wis mampu ben kowe ra pacaran ben ra engkek. Lah ora pacaran ya sing anteng ning pondok ngaji. Lah terus ngurmat abab tok iku ora ono ajaran Islam. Sing waras, bener Bang Mustafi itu. Mustafi nak ngomong. Tunggu dengan wong sufi ra gelem ngaji apa? Fikih. Mboten kok. Mana kita Islam non ulang fikih. Kalau ya ngerti wong pasanan niku asline ra seneng ngaji, kok mikir. Seneng ra seneng salam pasanan iki sing ngongkon sapa. Dan seneng mutak tak betah pasti. Karena ngaji gak ada bayar malah gini. Berkane ya terketor kekuatan jebule sing ora roh akeh. Yo akeh banget. Apa? Akeh banget. Jadi nak kalau nanti mau tuh khasiat tutur mesti itola anil adli. Kenapa sofkoh itu sah ito anil adli bitasi disikah wa itolil batul ya sing sah bensah batal tetap. Meskipun ketika akad bareng, nah, ketika nanti akad bareng-bareng itu kalau Innova loro itu 200 juta. Ya sudah, andekan normal ya 200 juta tanpa perlu diprosentase, paham ya? Tapi ketika yang rusak satu, nanti baru diprosentase. Karena kalau misalnya gom dengan 200 juta kan sudah, kalau nggak ada masalah kan ya sudah, loro itu 200 gitu. Paham ya? Ya kalau misalnya itu pulak bebek sak wadah, pulak bebek sak ada, ini kabeh piro? Kalau bebek tempat-tempat kan saya kan ono rombongan apa sak keranjang. Kabeh isine 20. Iki kabeh piro? Wis pokoke sak juta lho. Ternyata barang kurang luzum mati loro, apa? Ya sudah. Sing mati loro iki mau regane piro? Mau regane 50. Ya sudah dikurangi 100.000. Berarti sing luzum 90. Apa sangat fa'in ajaza fa bil hissah apa? Fa'in ajaza fa bil hissah.
Walau jamaah lamun ngumpulna sapa wong fi safqatin ing dalem siji akad, ngumpulna muhtaji fi fa'il hukmi ing hukum loro sing beda. Ka ijaratin ka sewanan wa bi'an asal. Aw salamin to akad salam soha mongko sah apa kabeh bil adari ing dalem kaulata. Ya mesti sah, misale kowe kontrak omah ning Jogja. Ya kontrak omah teng pundi? Jogja terus kowe wong sufi. Bu, kula niki kontrak omah niki, kontrakane sak wulan pinten? Sak wulane iku dhek 400.000. Ning kono kan nyun sewu ana gelas, ana piring, paham ya? Kowe kan wong sufi. Wah, iki nak model sewanan kok pecah, kok ribet. Bu, tapi sing bola pecah niki kula tumbas nggih karena pesane nak pecah-pecah mun kula boten tanggungan. Nggih, Dik. Ya sudah. Nanti sing alat-alat bola pecah ning kono mbok tuku, sing omahe mbok sewa. Tapi kamu kumpulkan dalam satu akad sing mukhtalifil hukm. Mergo sitok ijarah, sitok ba' ya sahha fil adhar. Tetap sah. Kula lah diseneng ngoten. Kula selama ini nggih ngoten. Misale nyewa omah kok ana sing barang-barang pecah, jenengan dituku. Karena keruwetan no. Wong kok jaga barang e wong. Pemene wong nyewakno iku ya nyuwun sewu ya ana medhite meneh ibu-ibu. Karena kangkang disewak pusing. Nah, misalnya kontrakan ning Jogja disewa kangkang. Gugulas apik mestine gelas ayu sing timbul bersulang nak. Iya. Apa? Nak engke-engke lho nak wong sosialita. Gelas sing apik lho gelas. Sing apik juga sosialita lho sing apik ngombe disulang. Dinggo ulang tahun gitu. Bareng kena kangkang mbok asbak ora. Kan sudah disewa terserah gue dong. Bareng-bareng itu ada sabun hilang, enggak ada sabun. Pusing enggak? Pusing enggak? Dikasih kangkang. Oh, pusing. Bang situ kok tadi apa? Kadang ada apa? Pusing. Aduh. Ngono ya madat pondok kok ono Tidur di bawah, asbak, karpet juga lewat pondok. Nah, kene kan podo sarape gak masalah. Apa ngomae? Nah, nek ngono iku akad tibek wae, Bu. Akad tibek. Bu, niki gelas niki pinten iki? Kula tumbas mau. Lah kok tumbas empon nanti kan mungkin roh hikmah. Bareng buat tuku soal tak konangan juga asbak. Kok kan gak ngamuk. Karepmu mah wae-wae. Lah carane piye wae wazaulan den persentase apa al-musamma ketentuan ala qimatima aufe ya jadi tentu musamane nanti gampang misale kose piro nak sing golok pecah regane piro sing sitok atas nama bek sitok atas nama ijazah. Sekarang AUBN wanikahin ada orang menyatukan dari sesuatu bek nikah sofa mukasab nikah. Iki cerita kuno ana amat dibuat tuku kowe amat iki regane piro misale 50 juta. Tapi sekalian tak nikah ya yo dirgani dia ya nikah ya sanggup bae yo wasil bae wasosak alqolani teknologi iki wata taat dadulan dadi wilangan apa as-safatu akad kita pilih samane kelawan ngrinci tapi itu kada waza tidak jadi safqah itu bisa ta'addud karena bedanya harga tadi tak contohnya tadi Innova Loro tak jual Badrun sing apa 120 sing Innova apik sing 80 Innova itu berarti ta'addud saman apa kadang ono ta'addud baik wa bi ta'addudil baik lan kadang penjualan iku beda-beda mergo bedane pembeli atau penjual wa kadza bi ta'addudil mustari beda-bedane pembeli ya contoh gampang adol kaplingan apa adol apa kaplingan rungokno ya mana tak jamin ke sinau fakir mesti cerdas. Mergo mikir kan gak iso kitab ini mbok gebut. Pemene mbok selawati terus. Wong wong pasanan. Aja selawatan ra dijiwa ya kok. Kula ra tok ngawur eling kanjeng Nabi ra dijiwa kula mboten sampe tetep jiwa. Senajan to yang secara formal Nabi disebut itu Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi tapi ya dijiwai. Sesering mungkin pun dijiwai. Paling ndak dengan nada yang kayak nyusul kayak istinja, kayak tahkir. Nah, kira-kira kamu saking rutinnya nadanya agak nyewa agak kurang takdim mendingan enggak. Paham ya? Kenapa darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ulang lagi ya. Jadi hal-hal yang mu'adzam, hal-hal yang mu'adzam itu pilihannya dua, menyebut dengan takdim. Sekiranya takdim enggak bisa kok malah saking seringnya nada akhir mendingan enggak. Karena darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Misalnya kayak pulau pemaca sholawat ngidungi akhirnya ngantuk pas muni Muhammad sampai angop daripada gak takdim atau terus kan gitu ajarannya agama jika kamu mau sholat kemudian ngantuk mendingan tidur dulu maksudnya apa supaya suasana takdim tetap takdim jangan suasana takdim kemudian dengan surah yang sangat tidak
takzim. Mau sholat artinya kan mau takzim, paham ya? Gara-gara memaksakan ngantuk, akhirnya pas Allahu Akbar antara angop be takbir. Nah, malaikat lah biji kan yo bingung. Iki angop baca takbir. Ya mendingan. Wong yo dielmoni, mulane kula niku apa-apa dielmoni itu benak semua. Mau kakean pasanan itu dadi gak mikir. Mulane kula nganti tuwa lah direncana. Apa nama tak wahang mantek. Malah mulai stres. Luwih pusing meneh. Ono mukadimah kubra sufra. Wah iki wah semalam. Tapi mantek ku kan aku ora ngarah-ngarah. Perkarane apa wis bingung ora kok ngitungan apa pitakone mungkar nakir. Jadi ra sumbut. Wis bingung ora dadi pitakone. Nek fikih kan sumbut to. Oh, ya alim fikih wali, tak jamin alim fikih wali. Dari Imam Syafi'i nek ono wong alim fikih ra darani wali. Berarti itu cara ono wali. Idza lam takun al fuqaha auliya alillah fa ma ala wajhi al-min wali. Jadi idza lam takun al fuqaha wa auliya alillah fa ma ala wajhi al-min wali. Nek wong ahli fikih ra wali ning donya ora ono. Wong kenal hukume pangeran halal haram ora wali baru. Wong sing roh swarga, teko guri swarga, teko ngantuk swarga wae wali kok kene sing roh halal haram gak wali apa-apaan anu. Ya jadi ngene tafriqus sufqa itu bisa karena ta'dudul baik. Kalau ta'dudul baik itu kasusnya kayak tanah milik warisan bersama, apa? Jadi ta'dudul baik misalnya kita tanah sak mene, rumono, iki tanah sak mene, sak hektar. Pembelinya satu, misalnya Ali. Kemudian yang mewakili ahli waris saya, berarti kan saya menjualkan sekian saudara saya. Jadi tak duduk baik, mustarinya satu. Paham ya? Ternyata pemilik ini 5, yang setuju 2, ya berarti yang saya pisah 2, yang lainnya tidak sah karena ternyata tidak memberi. Atau kebalikannya tak duduk mustari, apa? Kalau tak duduk mustari, contohnya kabringan, apa? Tanah ini milik saya semua. Terus salam pesanku saya pesan 100 meter, Muna 50 meter, Badrun 70 meter. Ali berarti ta'adudul ya nanti yang saya yang terbukti bayar, paham ya? Jadi ada ta'adudul baik, ada ta'adudul mustari. Tapi nanti kalau apa gemblengan kabeh tentu ono tafriqus safqah yang akadnya sah yang tidak sah. Kayak tadi misalnya apa tadi satu tanah milik warisan orang 5, ternyata yang setuju hanya 3, yang 2 itu enggak sah karena penjualan terbukti tidak miliknya yang menjual. Mencatut tadi yang terbukti yang menjual kan terbukti mencatut kan. Tapi kalau yang 2 setuju ya terbukti enggak apa-apa setuju. Paham ya? Jadi yang tidak sah tentu yang tidak sah. Yang sah ya biar tetap. Kowe ora semani ngene. Nek ngono batal kabeh. Ruwet ya ndak bisa toh. Yang sah biar sah toh. Kan saake sing butuh duit. Kalau kamu enggak sahkan semua kan saake sing butuh duit. Toh yang butuh duit ini enggak masalah secara jual beli. Maka yang sah biar tetap sah. Tapi yang enggak sah biar tetap enggak sah memang enggak setuju kok. Sementara syaratnya sahnya B harus biiznil sahibil mabi. Sebenarnya sahibil mabi tidak setuju. Paham jelas ya. Jadi apa tafriqus sufqa bisa bita'addudil baik, bisa bita'addudil mustari. Kalau ta'addudil baik contohnya tadi ya, tanah warisan itu kan pemiliknya banyak. Kalau ta'addudil mustari ya tanah milik orang satu, pembelinya para pengkap. Nah, itu nanti akadnya ya bisa tafriqus sufqa sing sah ben sah, sing enggak sah biar enggak. Walau wakala ulama nasrana sapa wong loro ing wong awak kala atau masrana sapa wong sitok umma ing wong wakil ya ngono. Ana wong sitok nampa orang 2, ana orang 2 nampa wong sitok. Ya kayak tadi misalnya begini. Tanah ini miliknya dulur saya 5. Apa? Terus yang 4 bilang gini. Wis tak pasrahno kowe hak bodol pira-pira. Berarti orang 4 pasrah orang 1. Atau kebalikannya, orang 4 ini dewan suro, Dewan Suro, cara partai Dewan Suro. Terus aku pas ning Jakarta, ditelepon dulur-dulur, "Wah, ini tanah warisan didol piye? Iki aku rebukan mbek dulurmu 4. Ya wis aku pasrah wong 4 iki. Berarti 1 orang pasrah wong 4. Atau wong 4 pasrah 1 orang. Ya mungkin cek 2, cek 10 kan gitu kan. Biasanya dulur kan 5. Jadi tok ning Kalimantan, ning Sumatera, ning Batam. Berarti sing omah mok loro, napa? Nah, terus sing telu iki pasrah orang 2. Atau kebalikannya yang di rumah hanya 1, sing 4 diperan. Lantas kabeh nelpon wis pokoke terserah kowe, berarti orang 4 pasrah orang 1. Nanti kalau terjadi apa-apa dalam semua transaksi tetap tafriqus sufqa, tafriqus sufqa. Ana semua sufqa, tetap akad itu tetap
provisional sesuai status hukum masing-masing. Kalau memang mati itu biizni bayi atau biizni maliki ya sah. Yang diwiri biizni maliki ya tidak sah. Penjualan yang tadi Innova 2 tadi, yang rusak ya infisah, batal, yang nggak rusak ya tidak infisah. Nah, nanti kalau ada masalah ya diproses saja. Ternyata yang rusak semilanya 20 juta. Ya, berarti saya mengembalikan uang Badrun 20. Paham ya? Kalau yang rusak yang 120 ya saya mengembalikan 120. Jadi intinya kata Imam Syekh Mahfud At-Tirmidzi apa? Tafriqus sufa adalah akad sing rasional itu anil adli mau kita fisika wa ibdalil batil. Yang sah ya biar sah, yang batal ya biar tetap apa?